I damkim tak hiam aw guai? Ina, tulai teng pen nisim phial ina, thuthak om den maw taw, hi America pen leitung buppi makaipi ding dinmun. Ina America ina, a diakdiak ina Pu Trump ina hong ngahte, ina thu tampi tak hong kilamdang ina kikhel pah ziahziah ina, tuate lakah business ahi zong, economy lam ahi zong, cih bang maw, pilsinna lam ahi zong, tua ciang ina gamdang paina lam, a diakdiak immigration policy ci ina, gam sung lut theihna tawh kisai thukhunte deihtak ina amau campaign ngiat ah a gen uh dungzui ina maw, ina tampi a kikhel tampi a ngom pah ina nisim phial ina tulaitak nisim phial ina, US gam bup ah President thak ahi Donald Trump ina pen executive order ci ina, letmat thu ngekngek ina tua tawh buai mahmah hi ina, tua ciang a letmat thu pawlkhatte lakah zong pen, appeal ahih kei leh, bangci dia a kinial kik, a kinol kik, a kinol kik, a kinial, a nial dia a kihanciam kik ci mai ni maw, court tuamtuamte ina, ina cih bang khawng zong om. A latest deuh bang di leh tua birthright citizenship ci ina, tua pen tampi tak, teldan a tuamtuam om in ci nai zong ina a bulpi ina pen a gennopna bang hiam cih leh US gam sungah a suak naungek limlim pen, US citizen suak ding, US gam mi hi ding ci automatic a a lut hi. Ina, ahi zong pen Pu Trump te pawl in pen amau pen bang thukhun hong bawl uh hiam cih leh executive order tawh ni 20 ni a letmat a thu pen bang hiam cih leh hih US gam sungah, illegal mate hong guklut hi ta leh, ahih kei leh temporary visa ci ina visa om suak khuan ahi lo. Gentehna bang ina, visit visa tawh hong pai, social visit visa tawh, gentehna kha khat kha nih khawng hong tampak, kha nih, kha khat, kha nih, kha thum, kha guk ahi zong ci bang maw. Ina temporary visa tawh hong lutte ina nau a suak a leh tua a nau suakte, a nau suakte pen, hih illegal cia hong guklut mate, bang cia omkhuan, khantawn omkhuan a nei ahi lote leh ci mai ni, work permit ahih kei leh tua, green card khawng ahi zong maw, ina citizen khawng ahi lo, tuate kiang pana hong suak, tua tung pana hong suak tate ina visa pia lo ding cih thu, cih thu hi. Ina, hih bang hong omna pen a hang pen tampi, a hang tampite lakah khat pen bang hiam cih leh ni, a beisa kum tampi lai ina ci mai ni maw. Gamdang pan gam tuamtuamten pen mihaute bang ina diakdiak ina, leitung bup pan ci mai ni. Ina US ah naugaite pen a suak dektak, a suak dekdek mate. Gentehna bang ina kha guk, kha sagih cih khawng, kha giat cih bang khawng pen US ah hong lut veve. Amah hong lutna pen, bang cia, hong lutna bang hiam cih leh tua US ah a suak nau suak pak ding ina, tua ciang tua a suak khit teh, tua pen nau pen citizen, a ta pen citizen suak ding gam mi, US gam mi suak ding hi ding ahih man ina, tua a gam mi a pha, a gam mi a suak ahi naungek khat a kep cing na dia mate, nu le pate na a kep kul leuleu ahih cia, hih tua tungtawn a pen US om theihna, a ngah ding suak e maw, amah mi khu dan a, dependent dan a, naungek tungah dependent a. In tua dan a mi tampi na a luai tongsa ci mawk ni Kawlpau leh. In tua dan thu tampi om ahih man ina tua birthright citizenship ci ina tua a kiluai, a program khat pen luai tongsa a kinak bawl luat ciang ina, amau pen hih pen hi lo hi, hih bang ina, hong kithangzat lua ahih man ina a ci ina, sikan om theih nading ci ina, hih bang cia hih citizenship mate automatic a lut theihna pen hong na khawlsak nading ina a sem uh ahi hi. Ahi zong ina ci ciat a hih pen 14 Amendment sungah a omsa hi bilbel ahih man ina hih pen, executive order dangte, bang lo ina maw. In hih lian pen, constitution sungah, US i thukhunpi sungah a om, amendment 14na sungah a om ahih man ina tua pen, za a za. Aman executive order pen thu khin ina tua pen a kip khin hi napi ina, ahi zong ina hih pen appeal kik uh ina, tun tua appeal na tawh pen tua Trump ina, executive order tawh tua automatic a citizen suak ding a cih pen a kikhawl kik suak ina. Ahi hang ina, hih, Republican lamten ci mai ni maw. Ina Trump team te pawl ina pen, hih pen khatvei, bang cia, a zawh kik le, a zawh kik nading ina court ah kahto leh Supreme Court dong, mate US Supreme Court dong tung thei kha ding hi ci ina lametna zong om. Ci dan hi ina, tu laitak lian pen, ahi dan, ahi bilbial laitak hi maw. Ahi bilbial laitak hi. Ina tua hi ina, ahi hang ina hih pen tuni pen US ah, US gam ah pen January 23 hi ina, 20, ni khat, ni nih, ni thum mate. Ina, ni thum, ni thum khawng a kipan maw. Ina, a kigen ciang ina, Joe Biden ina, a beisa kum li sungah a sep sang ina, President Trump ina, nai guk sung, president bang ci inauguration cina president a suah zawh ci mawk ni maw, ni 20 ni, tua nai 6 sunga tua pawipi a bawl, ki-apna pawi a bawl zawh nai 6 sunga a sep pen tamzaw hi kici maw. Ina US gam a ding ina, US gam i hoih nading ci ni, gam le mipite a ding ina, safety and security a ding ina, Joe Biden ina kum 4 a sepna sang ina aman nai 6 sung, nai 4 ai kei le nai 6 sung a sep pen tam sem manzaw hi cina kitehkak ina, thu ama sepkhiatte maw, tua dan ina tampi kimu thei. Tua ahih man ina hih mi tampi in i thungetna zong la hi, i lunggulh la hi ina, a diakdiak ina ama pen i theihsa mah bang ina MAGA, mate MAGA, Make America Great Again cina, America pen usapi ngiat, America pen bulphuh ngiat. Ama bang cia gamgua pen hah masak sawm lo hi. Hih Donald Trump i a bulphuh pen gamgua pen hah masak sawm lo ina, aman inngua mah hah masak sawm hi. Tua pen a bulphuh hi. Ei Zomite bangin pen a diakdiak ina a tulaite na Zogam galkapte hi ta le Zomi kipawlnate na a bulphuh pen hih a federal cih pen thupi mah hi zong a kinusia thei lo thu hi maw. Ina tua ahih manin zong pen ZNC, ZCD te na khang khat ci phial mawk dia maw. Maw taw, ina khang khat bang sung pen, khang khat sung bang pen federal democracy i ngah theih nading cina deihtana campaign na bawl ina, na sem ina, mi tampi kipia ina, kipiakhia ina, tuni dong mah tua movement a paisuak hi Zomite na federal democracy pen. Ina ahi zong ina tua i sep kawmkawm mah ina, hih federal democracy i sep kawm mah ina tua pen thupi mah, ahi zong ina tua sa thupi masa zaw lai a immediate need mate. Tu le tua i kitangsam masak pen inngua i hah ding cina, a diak ina tu nung cia, tu hun ciang ina Zogam galkapte na Zomi le Zogam kepbit nading maw. Ina lungchung i safety and security om nading cih tua bulphuh ahih man ina, tua pen a dangdangte sang ina i Zomi le Zogam sung maw taw i minam vai ah deihtak ina nang sem ina hong mapang uh hi cih tua kimu thei hi. Tua pen den mah in zong tua i thugen mah ina Zogam galkapte mate pawlkhat a i thei video suan na en kik lai cin hong tung hak na maw zong kimu ina thu zong gen ina thang a huai mahmah maw taw. Ina ahi zong ina a diakdiak gam pualam a omte ina pen sai li ci dia maw. Van zat nengneng ci mai ni ina ei pau in maw. Ina a kilang luan gen tuan kei i theih sai len ina tua van zat nengneng tampi kisam lai ahih man ina ci ina tuate tampi a dina mapan nading kitangsam cih hong zakna tawh kituak ina thungetna tawh zong panpih ni, piakkhiatna tawh lah panpih ni ina kipum khat ina Zomite ina Zogam le Zomi a ding ina America kumpi ina Make America Great Again mate ina America First agenda a cih mah bang ina Zomi le Zogam First agenda pen i neih theih le tua pen i minamte khantoh nading le i gam khantoh nading hi cih tua ken hih thu sungah maw hong hel nuam ing ei. In tua hi ina tuni a thu pen denai i cih mah bang ina tua birthright citizenship ci ina nausuakte pen temporary visit visa khawng le gamgi pana bem tawh hong guklutte pawl ina ta a neih hang ina gammi automatic a suak lo ding, suak ding hoihsa nawn lo hi ci ina Trump team te pawl ina administration thak ina tua bangcia thukhun thak a bawlna pen court ina khawlsak ahih manin ah tua pen lo in ah bangceng a to lai ding hiam cih pen tua pen a kithei nai lo suak maw. In tua hi in ah tua pen tua thu tua ci ni. In tua ciangin ah tampi hong kidong ahi zongin ah mipi tampi theihnop le tu laitakin ah mipi tampi i lunghihmawh pen bang hiam cih leh refugee resettlement tawh kisai hi. In ah hih refugee resettlement tawh kisai pen tua sungah a diakdiak in ah tu nai a a minthang phadiak pen Welcome Corps, mate Welcome Corps i cih tua Welcome Corps program hi. In ah hih Welcome Corps program pen tu laitakin ah a kikhawl hi phot hi. In ah den ciangin ah dotna le dawngnate tam, hun tam pia nuam zaw mate. I gen ding bel tam, kei bang in ah nung in ah khatvei kei bek live ka bawl a leh tawmkhat gen pak ning ka cih leh nai 2 nai 3 bang pha ziau in ah tua ciang thugen bel nuam a sa lam ka hiam ahih kei leh a vei hi, a nuamsa cih sangin ah a vei mahmah ing maw, Zomi le Zogam a ding ah vei ka hih man deihsakna tam lua ahih manin ah tawmkhat gen ning ka cih pen nai 2 nai 3, nai 3 bang pha ziauziau in ah tua ahih manin ah tua dan tun zong tam a sa zong om kha ni in la, ahi zongin ah ka lunggulh ah pen mipi lam panin a dotna mate in ah tua dotna le dawnna, holimna, kikupna tawh hun la nuam zaw ahih manin ah ahi pen a detail gen ding bel tam mahmah na ven a zong i zak sa ta khin cin ah ken zong ka gen hi in ah, in ah hih tawh kisai gen beh nawn lo zaw in ah dotna dawnnate maw, tua lam a pai nuam ahih manin ah tawmkhat a huampi in ah en suk semsem nuam hang. In tuate lakah pen State Department in ah amau i suahsak pen bang hiam cih leh, a thulu tawh White House te website ah zong, official website ah zong gelh in ah, Realigning the United States Refugee Admission Program ci in ah, United States, US gam in ah refugee maw, a lakna tawh kisai in ah, etphat kikna ci ni. In ah a lampi etphat, refugee galtaite hong lutna tawh kisai in ah thukhunte, a zia le a tongte pen etphat kikna, etphat kikna maw, etphat kikna, ahih kei leh puahphat kikna ci in ah, tua thu tawh kisai in ah etphat kikna bawl nuam ahih manin ah, a hua, tu tadin ahih leh ni 30 sung mate, sorry, kha thum kha ci in ah, ni 90 suak ve, ni 90 sung ahih kei leh, 20 ni a kipan in ah ni 90 sung ci ni. In ah tua kha thum sung pen khawlsak phot hi. In ah refugee, USRAP maw, USRAP ci in ah, United States maw, Refugee Admission Program hi in ah, tua pen a khawlsak phot hi. Hih refugee a khawlsakna pen ei Kawlgam mite bek hi lo maw, Zomite bek hi lo in ah, US gambup limlim in ah, US gambup limlim in ah refugee te a lutsakna pen, a program pen khawl phot. Bang hang a khawl hiam cih a hang pen i theih ding kitangsam. Pawlkhatte pen tu laitak in ah a khawlsak ahih manin ah, hih hang in ah, a diakdiak tu laitak Zomite lakah kei mahmah in zong tampi vei ka gen mate in ah, Welcome Corps program tua zong a khawl hi pah. Hih USRAP maw, USRAP ci in ah, refugee program nuai ah a kibawl ahih manin ah, Welcome Corps cih pen zong a khawl hi phot hi. In ah submission a thak kibawl thei lo, tua ciang login bawl leng zong pen, a huampi a bek ki-en thei in ah, ahi zongin ah, a sungah apply zong kibawl thei nawn, a link zong koih nawn lo ci ni maw, lakhia phot uh a vekin ah, lakhia phot uh. Tua ahih manin ah, tua a siausa ahi zong, pending ahi zong, tua ciang ah, tua hih refugee a lutna pen khak, tua 20 ni, January 20 ni in pen, January 27 ni a kipan in ah, refugee lut thei nawn lo ding hi cih suaksak uh. Ahi zongin ah, zani in ah, zani in ci mawk ni maw. In ah, zani in ah, thu thak khat hong bawl leuleu in ah, 22 ni maw, January 22 ni, 2025 zingsang lam in ah thu thak khat hong update leuleu in ah, kumpi lam pan, US kumpi lam pan in ah refugee program tawh kisai pen a khawl ding pen effective date pen January 27 hi nawn lo zaw in ah, tu le tu in ah a khawl pah hi ci ahih manin ah, tua hang in ah, tua huau in ah, tukal bang a Malaysia, India le Thai le gam tuamtuam pan maw, in ah, gam dang tuamtuam pan ci ni, leitung bup pan a refugee hong lut ding, 10,000 val, a tak in ah tam zaw lai le kilawm maw. In ah a 10,000 bangzah hiam khat ci ni. In tua pen a vekin ah a ki-cancel lian hi. In ah a leng ding, tukal a hong leng ding zong pawlkhat, Zomite zong tampi tak om, pawlkhat om maw, in zong kilawm mahmah, a dawn ding bang a ko bang a ki-ready khinsa cih khawng om maw. In ahi zongin ah hong khawl kik hi. Tua pen zong dah mahmah hang, lam khat pan maw, dah mahmah, i lungnuam het lo hi. Bang hiam cih leh, US gam leng ding i cihte i len ma pen kal nih, kal khat kal nih bang a pen, bang ci a, i neih le lam khawng zong kizuak mai mate. In ah bang hiam cih leh thakhat a nusiat theih lo ahih ciang a, in ah ci a kipan in ah a na khempeuh inn sap khawng ki-ap khin cih bang a kipan a tuamtuam, mi a leng ding ten pen tua dan a kisem in ah tampi tak a laklawh, bang ci a, a din khawl ahih manin ah hih program hang in ah refugee, IOM tungtawn ahih kei leh, refugee tungtawn in ah hong leng ding tampi tak pen, Zomi bek hi lo, Kawlgam mi bek hi lo, leitung bup pan a refugee khempeuh pen din khawl uh hi. Tua ahih manin ah, tua kha thum sung ahih kei leh ni 90 sung in ah, makai vaisaite, US refugee program makai thakte suak ve maw, hong kikum ding uh in ah, tua ahih leh hih sung pan in ah kua teng lengsak ding, kua teng lengsak lo ding, kua teng welcome ding maw, tua cih bang, kuate pen lauhuai om hiam, lauhuaina om hiam, America gam a ding in ah safety om maw om lo cih pen hoih tak in ah thukhun hong bawl kik ding uh a, thukhun thak le lamlahna thak hong bawl ding a, tua sung in ah kha thum sung zong hi thei, kha thum sang zong tawm zaw thei, ahih kei leh kha thum sang zong tam zaw thei, ni 90 sung sang a zong tua ma a cin ma zong la hong hong kik thei a thu ah, ahih kei leh tua khit ciang zong la hong hong thei, zong la zekai zaw deuh thei. In ah tua a kipanpan, kumpi thak a kipanpan suak ahih manin ah bangtan sawt ding cih pen kigen thei lo ahih manin ah tua hang in ah, mi tampi tak a din khawl om hi. Ahi zongin ah ka lamet pen ahih leh bang hiam cih leh, kei mimal in ka lamet pen ahih leh bang hiam cih leh, hih hong khawlsakna a hang pen, refugee tampi tak gam tuamtuam pan hong paite pen ei Kawlgam mite khawng bel kikhol lo maw, Zo mite khawng kipha lo. Ina hua amau pen mi bongsong, ai kila mi gilo, terrorist ci mai ni maw, mi bang ci dia, terrorist, mi gilo, mi gilo, sa gilote ci ni, mi ngong tatte pawl tampi tak galtai tawh hong lut ina US gam hong tun teh pen tuate na gam i safety and security mete, tua pen tampi tak susiasak, nawngkaisak. Gentehna bangin a 2010 le, ka theikhial tam thei kei na, 2013 hiam 14 hiam aw khat banga pen tua refugee khat ina marathon, tua bang cia bom puak khamsak hi ven maw. Ina tua tungtawna tampi tak kibuai ngeingai ven maw. In cih bang. In tua hi ina tua dan khawng tampi tak refugee te tungtawn, refugee ahite tungtawn paninah tua dan siatna tampi om cih amau a muhkhiat a, a thuak zawh nawn lo uhte a suak ve maw. In tua hih refugee gah pen kolno taka, baihlam no taka hong lutna pen hoih takin a sitsi ding hi hang, khaih ding hi hang maw taw. A lauhuaite kua, a lauhuai lo kua hiam cih pen khen inah tua tungtawn inah lutsak pan ding hi hang cih tua a deihna ahih maninah hih pen, hih refugee program pen i theih dingah a tawntunga a khawlsuak ding ci bang hi lo maw. Ina US gamah, democracy gam ahih laiteng pen refugee pen hong om, a bang cia hong lut den ding hi lel. Ina ahi zongin a lut dan, a zia mate a thukhun uh tua bel tampi hong laih ding cih tua danin a huampi inah a gen nuam hang. Tua hi maninah lunghimawh kei un, lungpatau kei un, a zenzen inah, a sawt lo inah ci ni maw. Deihtan a thu ngen lengah amau vaisai ten zong nuamtak inah vai hong van zo leuh, ni 90 ma vai khawng lampi khat hong bawl thei uh leh zong pen hi ding cia uh maw. In tua bang hi leh zong pen tua kikal inah tua pan hong kihon kik teh tu laitakah a leng dingah a kigingsa teng ci mai ni maw, a ready sa teng, bang cia departure date a om khinsa teng a om tenah tua ni lengkhia ding cia travel agency maw ta. Ina IOM tenah a genkhiatsa teng pen usapi kha dingin a lamen hi. Ina kei bangin maw, kei mimal muhna tawh. Tua hi maninah lungkiat nading bangmah om lo hi. Ina thunget nading le bang ci dia Pasian tungah maw taw i vaiteng i ap nading hun Pasian hong pia a, ei, tua no hong leng ding teng mah zong hong tung leu cin, no nong tun uh teh hih nong tunna US gam pen safety and security mete lauhuainate a om lo a maw taw, lungnuam taka na om theih nading vua hoih taka hong kipuah nuam lua hi zaw hi cih tua pen i telsiam ding, tua pen khasiatna le hehna lam le Donald Trump inah hih galtai a phiat maninah cia amah pen sikha muh, Satan muh, dawi muh a maw taw i ko kei lo ding cih tua zong i pah lo ding cih hong gen nuam hi. Bang hiam cih leh gam khatah hih daninah phattuamna om theih nadinginah pen refugee hang bek hi peuhmah lo maw. A refugee pen a takah amau i a tup masak zong hi lo cia uh maw. Ina bang cia MAGA movement, Make America Great Again, hih US gam bulphuh hi masa lo ahih maninah tua pen hong kin masak kei le zong, gen a refugee vai bek hi lo, i Kawlgam mahmah zong hong kin masak kei le pen khasiat theih om tuan lo maw. In bang hang hiam cih leh amau pen ama gam pen usapi phot ding ci ahih manin tua pen a gam a dinga zong a hoih hi mah maw. Gam khempeuh in tua dan lungsim nei leh pen gam khempeuh a hoih ding pai ve. Gentehna in Kawlgam mahmah zong Kawl kumpi tenah, Kawlgam kumpi tenah Kawlgam khantoh nading cih nambat khat nang koih henla mate, Make Myanmar Great Again, Kawlgam pen dam cidam kik ding, hoih kik ding, lem kik ding cinah tua hong bulphuh leh tua pen Kawlgam mite a ding, mipite a ding a hoih pen hi pai maw. America zong tua bangmah. America i sep le bawl khempeuh pen leitung bup tawh kisai kha mate, ahih manin tua policy tampi pen kikhel to suak maw. နိုင်ငံရေး zonginah cih bang, economy ahi zonginah vai khempeuh pen foreign policy bang tampi kikhel, immigration policy khawng maw. In tua dan hi, tua ahih manin hih hong kikhelna tampite zong tampi om lai, om toto lai in cinah, ahi zonginah gen leng bei ken cin. Inah chairman te, chairman pa tungah hun ap kik ni, lungdam ei.